Jakman Siak Kaipeng Omorpur Bakhakshteni Tuitu Kami Koktama Saiman Jakha Corona virus ni sekang lockdown ni sekang belai sak hamiangai bekreng bukur ongai jibi sak nai nogo kalaimani takuk Jakman Siak Kaipeng Yagulo jibi sak nai nogo sairi jakha takuk Jakman Siak Kaipeng ni operation khaina nangnai hinai rang kuloklaya rang kari angai operation khailai mai manlaya angai nogo ki phili thanglai mani aboni yagulono lockdown ingya phano tal chuku tal char hai jara lai thangka bithi masaya ajinai krai khorok ba sajuktai bihik basaini nukhung ajinai ke krai bihik simino bunyaro kamla thangai hajira thangai samung tangai basabutui tai basai hamiana chari khani tong jamani haphangni phasingtibu lockdown tong jarao mairong maikha rang puisani mong sapani chupamu manya ni saka takho Jakman Siak Kaipeng karo an bumong ke Jakman Siak Kaipeng ani rogiang ke 4 bosarong kha ke ayo rogo thangkha jorong ke thangkha kono sarkarni siming ke ba sayo roga korok seng ke maya ke ba yang tanan da khainai yang ke oko ani bithi je painai an be masa song mong ke chrai rok bahai nang ke pori malia mohor sing sing ke mara simi seng ke kisa chubakha ke chai leng ke banai sikeri mai de chalainai bithi de chalainai saknai nogota tlangnai khorok mihim jaglai mani nukhuni lukorok waisa thabol chu khori chao waisa thabolong khori chao obai keno sal tal laimani koktama sai khanarika takho Jakman Siak Kaipeng khanai nai di mara sa ayu loktham ang bahai no an rogiang ke hamnan mo jo ono sarkar ne hoite facility ba maya sajahni ba maya lockdown ni nei bahai no kama ke tongka ono ani sajo tayo rokan kita buka bono je ani taku bukuro ani ke je ani kita bono apa jo kami anong ke loya moya kai bisa ra rong ke ba dai re bai ke ang bo isale hamnan mo tabuk sai ni nogong ke ba kichit muchi ke mai rong mo ke yang melong sabun yang punya rong ke samung tanah bo samung mamaya o tabu surok kabolong rok sawo si abo si mai rok aku mata si ani pokor no paikya takho Jakman Siak Kaipeng ni o koktama khanaka pubagra Pradut Bikram Maniko bokhanamani yagulono bithi brai chai phano langma mathagra thnei bono rang ni chubasuro hormani srang salo bobagrani kisisa a rang ni chubasuno thangai toneri lekha tipra mothani adong rok a salo bobagrani kisisa chubamung manphano tebo lokorok no khagnang rok no tipra sarok no chubai mankhe kisa chuba baidihni koikha takhok okra Jakman Siak Kaipeng sini Jakman Siak Kaipeng ni nogo phai apa kata usa gara najar nok phak Jakman Siak bo cancer hai maratong rok bai akranto sar bosor kha bo ayang aizol logo thangai treatment khlai thaka kono hamia kataw katai cancer rogi ba hamia ni bo logo lo tongkha ga thangnai 13 tarik sini bumagra Bosamuni Ompi Nogor Bosamuni Kamilo ini Arabo ga bo aro khanaka bono tipramo thangite bono sadaka okokno je Jakman Siak ni je kaheni no je bo itu cancer rogi aro hayeng tongkha kono
সরকারি চুবাসু মাইয়া বনু মাইয়া আবাহায় এমনকি লকডাউন লগাবো মাইরং লগ মাইয়াফো কেবো মানুষ বানাই করে বিনি বিনি বসাতঙ্গ পাঁচজনা आं बायारो दे थांनाय जतन बिनि बोसारामोन अपके बिहि खुब कष्ट खालाय बिनि संसार तब बिनि बिहिकसे परिचालना खालाय दं संसार एमत अवस्थाय जिन बुबागारा साइमानाय थानाय 13 तारिखा बन सुबासो हिसाबै रां हिसा बन खालाम थाका रांनो तब आंगार ब्लक प्रेसिडेंट हिसाबै अम्पिनगर एक्चुअली सम्पिनगरनि ब्लक प्रेसिडेंट तिप्रा माथानि बन बुबागारा खालामनानै रांनो बन तब याथारि हदानि ताखुकते बुखुक सं खागनां लोkorok tongmungno jakmansian kaipengno bahaino kisa suksubawi nukhung hamya ang tongjorao bono saknaineni eba bono operation khainani phano rang kulogri manlai kheba takhuk khoroksa bini langmana mathangi manano ma tongjago joto lokorokno Bureau Report Kok Tripura